Marie-Josée, bonjour. Bonjour, Jean-Claude. Mo bizin dir, chère voisine. Oui, si. On se rapproche beaucoup plus. Pour le temps qu'on se connaît, on se rapproche beaucoup plus. Wi, se vre, pou bann dimoun ki pa konn nou. Ki pa konn nou, wi. Mwa, mo ti abit lari Trotter, Beau Bassin, wi, e ou ti abit inpe akote lekol Philippe Rivalland. Lekol Philippe Rivalland, wi. Rivalland. Lari Dokter Lesieur. E ena enn sel semin ki apel lari Moske, ti pe separ nou, wi, avek lari legliz, lari Duvivier. Wi. E ti ena lekol Madam Aida. Wi. Ou rapel Madam Si. E mwa, mo ti pe frekant sa maternel la, lepok. Sa maternel lepok. E mo ti pe zwe football dan ou lakour. Wi. E dan fon, mo pe atann ou sant sante. Wi. Mo pe atann ou sant sante. Ça fait plaisir, Jean-Claude, d'entendre tout ça. Des années 70 à 2023, ena 53 an, mo retrouv ou, se konmsi nou ankor vwazin. Oh wi. Nou vinn plis vwazin ankor, sa kou la. A kelke, kouma dir, kelke batman del, nou kapav dir. Nou pa dan lemem kartie. Mo kontan koumans sa linterview la par dir ki e Marie-Josée Clancy. Eski mo bizin poz sa kestion? Eski mo bizin poz ou sa kestion la? Bizin poz mwa sa kestion la. Artistiquement parlant, on me pose toujours Marie-Josée Clancy. Mais Marie-Josée tout court, qu'est-ce qu'elle est ? Wi, parski kan ou dir mwa Marie-Josée, ena de nom ki vinn dan mo latet. Wi. Ena Marie-Josée Baudot, wi, wi, ki nou konn tre, tre bien a la MBC, wi, an blan e nwar, apre an kouler, ena Marie-Josée. Kan koz lamizik, dir mwa, mo pe al konser Marie-Josée. Marie-Josée Clancy. Pena 32. Pena 32, 33, sa. Wi, wi. Me set ane si, ou pe fet ou 65 an karyer. Wi. Alor, mo matematik ramenn mwa dan lezane 50, fin 50, debi 60. 57. 57. Alor, ki amenn ou a lamizik? Sega, anou dir sega. Jean-Claude, pour être franc, je crois, mo krwar mo dir li toultan, hein, ki amenn mwa a lamizik, parski mo pou redir ankor, zot, mo ti timid. Tre, tre timid. Mo ti lekol osi, timid mem. E donk, ou trouve, nou ti res pre, ou ti vinn zwe dan lakour kot mwa. E mo ti enn fam plus de l'intérieur que de l'extérieur. C'était un peu le style des maisons à cette époque-là. Cette époque-là, voilà. E mwa, mo ti ena kat zanfan, e ki mo ti bizin elve, ti bizin donn ledikasion, linstriksion, bizin ed lekol, bizin ed bann profeser kanmem. Nou paran, se nou bann premie ledikasion de lanfan. E apre, bann profeser rant ladan. E mo ti inpe sa. Pou mo koumans sante, Rose Clancy ki'nn fer mwa koumans sante. Parski li ti enn crooner, Jean-Claude. Li ti sante dan bann lorkes, donk dan lorkes Mes Rivières, le Colombin. Donk, touletan mo dir ki Misie Mérivière, so tifi ti ne Larivière, ti speakerine a la MBC. MBC. E de la, excusez-moi, letan li'nn sante, e Mérivière inn le li sante, inn trouv mwa enn fwa, li dir, "Rose, kifer ou pa fer enn duo?" Me dir mwa, ki'nn vinn dan so lide pou li dir ek Rose fer enn duo? Li dir ek Rose, kifer, Roger ti sant bann Matt Monro, Harry Belafonte, tu vois. Ki demann enn sertenn vwa. Wi. Enn sertenn vwa. Wi, li ti sant tou sa, li, hein. Bann rock'n'roll Elvis Presley, li ti fer gro kontrebas dan lorkes. E pa ti tro sant sega dan lorkes a se moman la. Non. Non. Lerla, Misie Mérivière dir li, "Be, Roger, kifer ou pa sant enn sega?" Deswit, donk, li ti ena enn piknik pou li ale 15 zour apre. Li sant enn sega dan piknik. Bann la inn kontan, bann tou dimoun inn kontan, dir, "Roger, kifer to pa sant sega, machin?" Li amenn sa avek Misie Mérivière, li dir li, "Wi." Li dir li, "Ou konpoze, mo pou koriz ou, si ena pou korize, me ou sant sega, me ou ena enn ti pies." Kifer ou pa fer enn ti pies, lerla? Li dir koumsa, "Be, kifer ou pa fer enn ti duo ar li?" Duo, mo ti mem pa kone ki ete. E zame mo'nn sante, Jean-Claude. Mwa enn fam dinteryer, Jean-Claude. Mo ti enn tifi osi tre timid. Mo mama ti ena zis mo tousel, mo ti enn fi inik. Enn zour, lerla Roger dir mwa, "To pa le vinn repetision ek mwa?" Mo dir li, "Wi, nou ale." E lerla, Misie Mérivière dir mwa, "Ou pa ti a kontan fer enn duo avek Roger, sant enn ti sega?" Me pou mwa, sant sega ek Roger, mo kone mo fami pa pou le. Mo pe fer Form 4, mo pou al dan Form 5. Mo fami pe rev lot zafer. Sirtou mama ti travay, mo papa ti'nn kit mo mama, e mo mama pe atann de mwa ot soz ke le sega. Pou zot, le sega, se kwa? Tcholo, kwa. Nou pa kapav swagn enn fami. E explik bann dimoun, kot sa sorti, sa mo tcholo la? Sa mo tcholo la, zame mo'nn kone kot sa sorti. Sa ve dir mwa sa dat de 1957. Mo krwar, wi, me mo krwar bien avan, parski tou lontan, zot dir ou tcholo, to enn tcholo. Kouma ou sant sega, ou dans sega, ou to enn tcholo. Alor, mo dir Roger, mo fami pa pou le. Mo dir, "Misie Rivière, mo kone mo fami pa pou le." Li dir mwa, "Eseye trankil dan studio avek mwa," pa ti ena studio, hein. Kot zot fer repetision dan enn lasam. Apre, mo koumans Vals Kreol. E kouma pou al prezant sa fami, Jean-Claude? Kouma pou al dir fami ki mo pe sant sega, mo pou fer enn duo ek Roger Clancy? Bizin pran enn kouraz pou dir sa, me touzour non. Avek enn non tre sever. E mo dir, "Roger, to'nn trouve, mo'nn demande, me mo fami pa le." Dan maryaz, Jean-Claude, zot pa le, zot pa ti kontan nou dans sega. On dirait larg lame, bouze. Sanz inpe du klasik, vals, bann dans a de. Wi, dans du salon, mo ti apel sa avan, hein. Ballroom dancing. Wi, bann gran dimoun lontan, zot ti tango, vals, paso dob, cha-cha-cha. To vinn met enn sega koumsa pou kas lerin. Pou kas lerin omilie lasal e devan lafami. Mo fami inn deza fer mwa aret danse, hein, delwin fer mwa koumsa. Parski mo ti pe dans avek enn garson, li'nn larg mo lame, nou pe dans sega. E de la, Roger dir mwa koumsa, be bon, Misie Rivière dir mwa, me li dir ek Roger, "Ou ena enn tas terib pou al dir so bann paran. Inn vini, me mo fami pa le." Mais étant donné, il y avait l'amour dedans, tu vois. Il y avait Roger, l'amour d'enfance. Kouma mo pou refiz li sa? E mo per, pa ankor mo refiz li, al gagn enn lot tifi ki sant sega, li. Ouais, le choix est cornélien, il y a un choix difficile. Wi, enn swa tre difisil. Donk, lerla mo dir mo bann fami, mo pou al repetision, ki repetision, sega. Zot redir mwa ankor non, mo pe lekol. Lerla mo ti, zis sa, mo ti reponn zot, mo ti dir zot koumsa, rann mwa enn servis, les mo sant sa, mo pa pou sant boukou, zis mo fer, mo sant sa, me mo promet zot, si mo swazir sa kom metie, lerla bann la dir mwa, ki metie, sega, pena metie, machin. Mo promet zot, mo pou fer zot fier enn zour de mwa. 65, 65 an apre. 65 an apre. Apre, eski ou fier mintnan de ou? Wi, e me fami, mo paran osi tre fier de mwa. Mo'nn konn ena enn respe pou sa. Nou'nn amenn li dan le respe. Apre, nou gagn lindepandans, nou'nn konpran kisa nou kiltir. E nou'nn amenn li ek enn respe. Ek enn respe pou nou fami, ek enn respe pou nou pei osi. Mo anvi poz ou enn kestion, petet indiskret, ki pou fer remont sertin souvenir, mo kone. Kouma ou'nn rankont Roger Clancy? Ou'nn koze, ou ti so tipie sou 35. Mo mama ek so mama, zot ti kwizinier se bann blan. E nou ti res pre. E so mama ti kwizinier kot Misie Forget. Wi. Donk, le grand Forget de l'Express. Dokter Philippe. Wi. E mo mama, li, ti dan mem lari, mo krwar ou konn, kot laboutik Cascade Road ete, semin ki monte pou al Balfour. Wi, wi. Mais là-haut, il y avait que les Koenig qui habitaient là. Wi, wi, la fami Koenig, wi. La fami Koenig. E mama ete kwizinier la. E se la ki nou zwenn, letan mo al lekol gramatin, li ti kolez Boujoirie, mo osi mo ti kolez Boujoirie. Alor nou, preske nou sorti ansam. Letan mo pe vini, kitfwa li osi, li kone ki ler mo pe sorti lao, mo pe vini, ki nou pou krwaze, e nou pran bis, nou desann Porlwi. E de la, nou koumans koze, e lamour danfans koumanse. C'est une très belle histoire d'amour, ça. Très belle histoire d'amour. Très tre, tre bel istwar damour. Ti'nn arive kot set istwar damour, inn ariv, li kouma dir, enn lamitie, boukou dafeksion, kom frer e ser. Excusez-moi. Kom kouzin, kouzinn, nou tou. Me kan li fer so propozision, demann ou lame, kouma, sorry, mo pe fer bann souvenir pou nou, li bon, parski mo get inpe enn interview, nou koz otour de ou karyer, ou karyer, kouma sante. Non, mo anvi rant dan le personal. Kan, bon, la, ou kone pa, a lamerikenn, li pa'nn azenou montre ou enn ti bwat avek enn... Non. Non. Il n'y avait pas ça, on était à l'école, ki ve dir nou ti lekol Boujoirie, nou toulede, sete nou ekrir bann ti let. Lontan, nou pa ti ena telefonn, pa ti ena WhatsApp, pa ti ena nanye. E nou ti kontant nou, letan nou zwenn enn ti sourir, bonzour, nou pran nou bis. Si ena plas akote nou, la osi nou pa pou koz ditou ziska pou li. Me nou gagn sans, nou gagn sa ti bout lari Sin-Zorz depi lagar santral. Donk, avantier, mo'nn ale, mo'nn get sa lagar la, mo dir, Il y a des souvenirs, il y a des souvenirs. E nou ti al lekol dan trin osi, nou ti pey 13 Taler nou vinn la, nou vinn lor Bobasin, epi taler la. Ok. E la, tou bann tifi sikann mwa, mo bann kamarad, zot tou, ziska zordi, tou mo kamarad konn Roger Clancy. Alor, letan mo rant dan lekol, zot sikann mwa. Kan inn ariv lari Sin-Zorz, bizin enn mars inpe devan, enn mars inpe, enn deryer. Lerla mo rant, parski bann tifi ti enn kote, bann garson ti enn kote. E la, letan sorti lekol, nou atann, tifi larg avan, garson larg apre, nou mars dousman, dousman ek bann tifi. Nou mars dousman, dousman, expre a sak instan, vir ledo, gete si pa Roger pe vini. E nou pou aret mem bus stop Kwagnet. Kan rakont mwa sa zistwar la. Wi. Ankor pe fer sa bann zafer, mars dousman, atann, atann. Non. Non, me atann lor lagar. Wi, me mo sipoze petet zot kapav atann, me diferaman ki seki mo pe atann mwa, seki mo ti atann mwa. Me petet zot ankor fer li, me zot gagn enn tipe plis de liberte ki nou lontan. Sete tre restrin. E pou mwa, lamour, vreman, sete lamour. Ou koumans ou karyer an 57, vreman, kouma sa ti ete? Kouma sa a ete, avan ki nou koz inpe Bobasin? Wi. Kouma sa a ete lamizik sa lepok la? Bon, ou'nn koz mwa Matt Monro, Harry Belafonte, bizin ena bann Frank Sinatra e wi, wi, tou sa. Tou sa. Kouma ete lamizik lontan? Lamizik, me se sa lamizik la ki bann dimoun ti ekoute lontan, pa ti ekoute sega. Nou ti ekout sega par, mo pou dir Constantin, Maria Sega. E ti ena inpe franse ladan, kan zot ti sante. Quentin ti sant enn sega fransize. Wi. Ki nou bann fami ti aksepte. Me kifer kan enn sertenn kominote inn fer enn stil de sega fransize, kouma dir, e kan bann kreol, mo pou dir li, bann kreol pe sant sega, sa ve enn lot, enn lot kategori. Savedir, ti ena enn lao parski enn sertenn kategori. Touletan nou ti dir, Jean-Claude, nou ena enn premie kategori, deziem kategori, trwaziem kategori. Se domaz. Li ti koumsa. Bann dimoun, eskiz mwa si mo pe dir li, me mo pe dir seki mo'nn viv. Nou ti ena premie kategori, deziem kategori, trwaziem kategori. Ki ve dir, si nou res pre, bann premie kategori pa pou koz ek bann deziem kategori, bann deziem kategori pa pou koz ek trwaziem kategori, e bann zanfan pa pou zwe ansam. E kouma mintnan nou trouve, nou dir, nou'nn arive dir le vivre ensemble. E pou mwa, se enn mo terib. Me kan ou dir sa, Marie-Josée, lasitiasion aster zordi, li parey? Li parey, me an modern. Ah, setadir an modern. Kouma nou dir, lesklav, il y avait l'esclave, et maintenant il y a toujours l'esclave, esklav modern. Ki ve dir pa les remarke, pa les santi si ena enn esklavaz vreman, me nou fer dimoun la esklav kanmem. Esklav de ki? Du travail. De l'argent, du travail, du travail. De l'argent, surtout du travail. Taler, mo ti pe poz ou lakestion, kouma sete lamizik? Mwa, mo rapel, mo bann paran ti dir, bon, tourne, tou le dimans, ti kapav al bal foot anba kios. Selman ou ena enn lorkes. Ti ena enn lorkes. Ti apel sa lorkes di dimans, si mo rapel. Si mo rapel inpe, si mo bann paran. Wi. Ti pli fasil ki fer lamizik ki mintnan, pena lasal, pena boukou, ki boukou pli fasil. Bann dimoun vini ekout nou, ti ena Clémence Naigon, ti ena Serge Lebrasse, ti ena Françoise Lebrasse, ti ena Marie-Line Ducasse. Nou tou, nou ti zwenn, George Sand dan sa kiosk la, mo ankor trouv li. E 4 er, lamizik koumanse, Zardin Balfour. E la, pa sant zis sega. Sant bann sante franse, sante angle. Mwa ek Roger, nou sant sante Sylvie Vartan. Konpran, li ti enn variete terib, me pa boukou sega. Me ti ena li, me pa boukou. Kouma mintnan, mo krwar lindepandans inn fer boukou, hein. Setadir, 68, nou sorti de lakoloni britanik. Britanik. Nou vinn Moris. Moris. E la, Moris, se Moris, kwa. La, se lakiltir ki prim. La, nou koumans sant, la, nou koumans sega. Parski nou ti bizin ankor fer rekonet nou kiltir. Kan nou gagn lindepandans, nou pa kapav res koumsa. Kouma mintnan nou fer, mo pa pe fer enn konser, nou pa pe fer piblisite, bizin fer piblisite pou dimoun konn mwa. Sete koumsa. Kan ti gagn lindepandans, lerla, Lofis di Tourism, mo ti ena Misie Cyril Vadamootoo, Madam Bakori, Cyril Fanchette, ki lerla zot koumans fer konn sega, ki vedir zot rantre, al fer konn nou kiltir lakwizinn, al fer konn, ti ena pint se nou, ki dimoun pa ti kone, al fer konn pint, al fer konn bann dimoun ki, kouma mo kapav dir ou sa, bann artizanal. Tou sa bann kiltir la, nou al fer, nou bizin al fer konet deor ki nou fer dan nou pei. Kan ou koumans ou karyer, ou dir mwa, bizin fer sa konn sa deor. Bann statistik ki mo'nn gagne, ti ena zis 1500, 1600 touris ki pe vinn Moris. Wi. Valer dizour, nou fer 1.4 milion, nou pe rod refer 1.2 e ot. Eski lamizik morisienn, sega, nou kone bann gran artis, mo kone de trwa artis, ou mem ou sorti Lond lot fwa la. Eski pli fasil vann le sega kom enn prodwi artistik, fer dimoun vini? Pa tro. Parski le sega pa ankor kone internasionalman. Seki Roger toultan inn fer, mo pou dir li, fran, kler e net. Tou letan li ti dir, fode, sega fode pas profesionelman, sirtou Lerop, pou nou kapav dir ki nou sega inn travers frontier. Me kan mo get Denis Azor, li'nn fer Ala li la. Ou pa trouve li'nn aret la? Ena Alain Ramanisum, li'nn fer avek enn, li'nn fer avek DJ. E seki nou ti le toultan, mo garson inn prim, mo garson ki apel Jean-Alain Clancy. Li ti konn seki so papa ti pe rode. Donk, li ti fer tou pou li kapav fer lorkes vinn. Pourtan, li ti kapav dir, "A, les mo fer mo mama travay ek mo papa, mo papa enn santer, mo mama enn santer." Non. Li ti trouve nou, nou pa ti ankor pare pou nou anport sa laba. Lerla nou gagn Kasia, nou gagn zot sa, donk Ramanisum avek Kasia. Désiré la, François, e Désiré François, la mo garson fer demars pou zot kapav vinn Lerop, pou kapav fer sega travers Lerop. Me li pa'nn fasil pou li, hein. Li'nn bizin gagn bann dimoun pou kapav avek li, me li, so bi, sete fer sa, pa so mama, so papa, hein. Li ti kapav dir, "Mo travay mo mama, mo papa dabor." Non. Li'nn fer sa bann la traverse pou zot kapav fer nou sega vinn kouma kasav. Zisteman, sete le mo ki ti la. Kifer nou pa'nn resi parey kouma Zouk Machine, kouma Kassav, kouma Jocelyne Béroard, tou sa bann artis dezil? Ils sont français. Mo dakor, me kouma nou pa'nn resi, mo dir, rant dan tren la, mo dir, fer enn premie parti, fer la premie parti de... Ou kone, Roger ek mwa, nou tre, on va vous dire timide, il y a un autre mot pour ça. Nou ranferme lor nou, nou pa kontan koz boukou. Me Roger ti kontan tou so garson pe fer sa. Se lakorite. Ou kone ki Lamizik antiyez, ki lakorite ki zot ena, misie Jean-Claude. Wi, mo kone, wi. Le Karabi, Caribbean. Ou kone ki sa ete kan ou dir ou lamizik, Caribbean music? Ena enn lafors terib deryer. Donk, mo'nn dekore par Caribbean Music Awards. Pou kikenn dan Losean Indien. Losean Indien reprezant. Prezante, donk. Zot inn arive, donk, mo pou nom so nom, Misie Mitch. Li inn arive pran enn liv, li ti anvi met Lil Moris dan le Caribbean music. Soz ki zame zot fer sa, parski zot lamizik, se zot lamizik. Me zot ti anvi res Lil Moris dedan. Zot inn lir, enn zour zot apel mwa lakaz, mo ti an Frans. Zot dir mwa si momem Marie-José Clancy. Mo dir zot wi. Li dir mwa, ou konn Caribbean music? Mo dir, j'ai entendu parler, mais non, c'est la musique antillaise. Li dir mwa, oui, tout le Caraïbe. Il y a pas que la musique antillaise, tous les Caraïbes. Kone nou fer enn asosiasion, se koumsi Moris fer enn asosiasion, Rodrig, Seychelles, Comores, nou fer enn asosiasion des îles koumsa. Li dir nou, nou pe met, nou anvi met sa lamizik morisienn la ladan. Me nou trouv, letan nou lir tou bann santer ziska ou, nou trouv se ou ek Roger ki nou kapav pran. Zot ki'nn dir sa, hein, pa mwa ki'nn demande ni Roger. Mo retourn inpe lor Beau Bassin. Beau Bassin inn kree boukou zafer. Jean-Claude Gaspard. Wi. Ou mem. Wi. E laradio inn ne. Laradio inn ne dan Beau Bassin. Wi. Petet kelke zane oparavan, Larisenn. Larisenn. Wi. Donk, Beau Bassin inn kree boukou. Max Moutia. Wi, ena le gran Max Moutia. Wi, Beau Bassin inn kree de soz. E la, mo pou retourn ver, mo ti a kontan koz enn ti bout, kan mo pa met linet, ti a kontan koz sa, ki ou fer, ou poz mwa enn kestion, kifer sega pa'nn. Eskiz mwa, mo pou dir nou pena lakorite. Si nou ti ena lakorite, kouma bann Karaib, nou ti pou arive? Get Alain kot inn arive. Kasia, Kasia se enn group ki ti bizin inn vinn kouma Kassav, zot. Ale pran lamizik afrikenn. Kot lamizik afrikenn ti ete? Dan labrous. Aster kot lamizik afrikenn ete? Zot 10 de lane dan Moris. Ou'nn trouve? E zot inn amenn, zot inn aport kiksoz. Me nou kifer? Eski bann la inn poz zot enn kestion, bann artis inn poz zot enn kestion, kifer nou pa ariv sa? Mo poz ou lakestion, kifer? Eski nou res dan le stil, bon, mo gagn kontra, mo al sante a Paris, mo kontra, nou ena nou ti kamarad Warren Permal ki pe al fer L'Arena a Paris an desam, li kontan, me apre? Me apre, kot sa ale, kot sa ale, Misie Jean-Claude? Sa res la. Nou, nou'nn al an Frans. Konbien tan nou'nn an Frans? Kot sa inn amenn nou? Kot sa inn ale? Nou'nn sey travay. Roger inn fer lipie latet pou li travay so lamizik, pou montre ki, kouma bas la bizin ete, kouma lot ete, kouma, ki amalgam nou bizin ek nou lamizik. Parski lamizik, li vast, li gran, me Lerop. Eski sa lamizik kiting katang ki nou ti pe fer avan la, Lerop aksepte sa? Non. Lerop vinn, bann Eropeen vinn isi, bann touris vinn isi. Zot aste nou sega, zis pou nou fer plezir a lotel avan. Zisteman, ou pe koz lamizik, nou pe koz Beau Bassin. Lindistri di disk a lepok, se pa sa lindistri di disk ki nou ena dezane 80. Ale, nou ena 80. Wi. Ase bien, mintnan, si ou fer enn album, mo pa kone si ou fer le dernie, le fame dernie album, le sourir est là, sa ve dir enn pe wi. Enn pe wi. Enn pe wi. Mo fini 65 an la, lerla mo pou kit enn souvenir avek zot. Ale, ray, mersi boukou pou le souvenir. Ti bizin fer fas A, fas B. Kot Do Ré Mi, kot, Roi nou kont, Damour, Damour, Ramdari, Liming Curepipe, Venn Pin. Enn disk sete de kote, 3 minit. Ti 3 minit. 3 minit. Nou ena zis de. Aster ou met, zot met, mo sagrin ki nou bizin konpoz sa kantite la pou pou enn disk marse ladan. Sa fer sagrin. E ki nou ti kapav fer kouma nou fer de, trwa morso, apre nou fer li roule. E letan enn inn marse dan 10 tit ki ou'nn fer, wit tit ki, la, lezot bliye. E kouma nou pou arive? Sa se o nivo de bann radio ou dan bann konser, bann radio, radio bizin zwe inpe plis. Pa bizin atann enn gran konser, bann tipti kouma Jean-Claude, ale, dir mwa, ou kone konbien konser koute? Eski enn tipti, si li pa gagn enn gran ki ed li, eski li pou arive? Se sa le but dan konser, mo trouv boukou, boukou de zenn, bann zenn talan, pa dir bann zenn artis, parski zenn talan. Zenn talan. Wi. Nou'nn swazir. Mo garson inn swazir, mwa osi mo'nn swazir. Ena tro boukou, mo sagrin, parski se pa pou otan ki mo pa kontan zot, se pa pou otan ki mo pa ekout zot lamizik, se pa pou otan ki mo pa pou dir ki zot bon. Kontinie, persevere, me pa les zot gagne par bann tronpri. Bon, Alexandra, ou pe vize, me ou'nn bien vize. Ki premie sega zot ti met lor disk, ki ti pe zwe lor bann pick-up, pa ti ena tourn-disk, ti apel sa pick-up lontan. Ki sa premie? Vals Kreol. Vals Kreol? Wi. Roger ti sant Mamzel Meme, ti Joseph Galant. Ti lor sa ti disk la. Ena ankor enn exanpler oubien? Mwa, mo pena, me bann kamarad ena. Mo dir ou, mo ena enn garson, mo pa pou dir so nom, li travay pou li, mo pa pou dir nom lafirm la osi. Ou pou get li, ou pa pou dir, se pa li ena sa kantite la. Li'nn kopie ziska mo bann sante, donk mo pou fer li plezir. Mo pou fer mwa osi plezir, mo pou fer mo piblik osi plezir. Mo pou sant sa bann sega. Li'nn mem tir kopi sa bann sega la pou mwa, ou rann ou kont? Li, avantier, mo desann, mo'nn al kot li travay. On dire ti kone mo pou vini, li dir mwa li mars ar sa dan so pos toulezour, kitfwa li kapav rann rezwenn mwa dan kelkepar. Wi. Ou get sa kouma ete. Mo'nn bien kontan. Enn bann tre de mark de Roger e de ou, se bann sega inpe, kouma dir, lontan ti dir sa vilger. Kilot la, kilot pe desann. Eski, kifer ti ena sa trademark la? Sa trademark la koz dimoun, ou kone kan nou koz enn koze, nou pran sa trademark la avan. Apre nou kalkile. Me si ou kalkil bien, letan Roger explike ki sa ete, pena nanye ladan. Enn zistwar. E kilot pe desann, kilot pe desann, ki ve dir, ki sa lot ki pe desann la? Sa dimoun la ki pe desann, alor nou dir kilot pe desann. E an doub sans, on dirait. Voilà, se, me Mais il y a une histoire. Ou antan ke partener, ou gagn enn tit koumsa, ou pran li, oh, mo pa kone ki premie, ou konn Roger, bizin pran li o katriem, ou pa bizin azout bann degre ladan. Non. Me kan ou tann li sant sa an piblik, deza ke le sega n'était pas vraiment. Je rigole, pourquoi ? Parce que mo kone an doub sans et que les gens le prennent en double sens. Wi, petet enn seksion de la popilasion inn konpran kilot la pe desann. Kilot la pe desann. E mo krwar li ti bizin explike osi. Dakor. Parski ou kone lontan ti ena sansir. Wi. E pourtan pas la sansir. Ou kone ki pa tous mo zeze, zame pas la sansir. Parski pa ti gagn drwa. E ki aster dimoun, kan nou dir ki sa ete, e aster dimoun ador sa. Zot ankor pe danse lor la. Zot ankor pe danse lor la. E mo fek fer enn duo avek enn zenn ki demann mwa pou sante, Nikita. E mo dir li, to swazir enn sante, li swazir Pa tous mo zeze. Ki lefe sa ofer kan enn santez vinn dir, "Oh, Marie-Josée, mo anvi sant enn sante," ou dir li pa fer, swazir enn Zwe Zwe oubien enn trilot sante. Ki bann zenerasion pe fer bann repriz. E bann repriz la pe iper bien marse. Wi. E mo'nn trouve ki lor la konferans de pres, ou'nn sant avek enn madam ki li, li fer sa lor TikTok. Sa, se terib. Se fou. Ou nepli posed lev la, an fin de kont, an fin de kont. Voilà. Le mot possède l'œuvre, l'œuvre, hein. L'œuvre. Se sa ki nou lager, baba. Se sa ki nou pe lager. Pa fer nanye kan zot sante. Me l'œuvre de Roger Clancy, l'œuvre de Jean-Claude Gaspard, l'œuvre de Serge Lebrasse. Serge Lebrasse, l'œuvre de Georgie Joe, bon, l'œuvre de Ti Frer. Kaya. Kaya. Bizin respekte set ev la. Parski bann la, samem zot gagn-pin. Samem ki set ev la ki zot kite pou zot zanfan, pou zot fer enn patrimwann sa, zot patrimwann. Zot gard sa pou zot. Ki vedir zot ti a kontan enn zour zot zanfan kapav gagn mem enn ti 10 sou lor la. Royalties. Enn ti royalties lor la. E ki be, si zot pa posed sa, nou nepli posed nanye, Jean-Claude. Me et profesionel dan le sega dan lezane 60, 70, se te pa enn metie. Kan mo get inpe sertin parkour, pou seki kone, Jean-Claude Gaspard ti ebouyè minisipalite Beau Bassin Rose pandan boukou dane. Wi. E samdi, dimans, se te le rwa, wi, se te le rwa sega. Le rwa sega, ki li al La Réunion, ki li, sa, be, zot ti ena de metie, ti ena enn metie, on va dire, entertainer. Entertainer, wi. Ek pandan lasemenn, zot ti enn anplwaye, ti anplwaye par enn dimoun. Par enn dimoun, wi, si. Roger pa ti lapolis. Li kit lapolis, letan li ti sove, li ti al sante Golden, lotel de la Plaz. Kot nou la mem la, pa lwin. Wi, samem ti nou plas lontan. Lotel de la Plaz, Golden, lotel de la Tour, Fort Williams. Ti fer sa triang la. Roger ti sove aswar. Li met traversin lor so lili, li sove, li ale. Li vinn sante Golden. E letan nou gagn lindepandans, la mo pou redir ankor enn fwa, lindepandans, letan lotel koumans monte, li dir, "Be kifer mo pa fer enn group sega, mo sante?" Donk bann prekirser, Dina Robin, Dina Robin, La Pirogue, pa ti ena rakonte lotel de mintnan, hein? Non, ti ena zis li, Serge Lebrasse, ki ti sante lotel à ce moment-là. Il y avait personne qui chantait là, lotel. Ti ena zis Roger Clancy ek so group, Serge Lebrasse ek so group. Ti sant dan Dina Robin, sakenn sant dan enn lotel. Lerla nou gagn Merville vini, lerla nou gagn Méridien vini, lerla nou gagn le vieux Touessrok était toujours là. E mo pa pou fini remersie Monsieur et Madame Dallet, se li ki donn nou lide, dir Roger Clancy, "Kifer ou pa fer enn group, mo garson?" Ou vinn la, nou koumans sante group lotel, nou pran nou ti pirog pou traverse, pou al lor lil Touessrok. E mo pou dir ankor enn fwa, mil fwa mersi, Monsieur et Madame Dallet. Mo pou dir mil fwa mersi tou nou bann direkter ki'nn krwar an nou, ki'nn krwar an Roger ek mwa, avek nou group, pou nou kapav fer sega al delavan. E kan Roger ti pe fer sa, li ti pe pans so pei, sa kiltir ki li pe al reprezante deor, li ti fer li profesionelman. Kan ou dir mwa la, li ti pe reprezant lakiltir. Petet la, ma kestion va et bieze. Sete lakiltir kreol ou lakiltir morisienn? Pou mwa, qu'est-ce que tu appelles la culture créole? Nou dan enn pei kot nou tou kreol. Non, ale, wi. Nou tou kreol. Kan nou dir, nou pou dir indou morisien, parski y a l'Inde. Franco-mauricien. Franco-mauricienne, parce qu'il y a la France. Nou anglo-morisien. Be isi nou pou dir kreol morisien. Nou kreol. Nou Moris. Nou enn kreol. La Réunion, ki li pou dir? La Réunion mem pa dir li Réunionnais, li dir li enn kreol Réunionnais. Me nou dir nou kreol morisien. Tou seki ne lor enn lil, pou mwa, li enn kreol. Très, très, très philosophique. Très philosophique, large de terme. Kom dernie kestion, lezami, nou kone dan sa lepok la, Roger Clancy fer so lorkes, Serge Lebrasse fer so lorkes. Nou Ti ena Cyril Labonne osi. Cyril Labonne. Apre, ou ena enn ti zenn ki vini. Wi, qu'on parle plus. Apre, enn ti zenn sorti Quatre Bornes vini, Gérard Simiotti vini avek so lekip. Ek so lekip. La, se enn lot, ti ena Typhoon Band, ben wi, tou sa bann la. Ti ena Colombin, ti ena Comets. La, tou sa bann la vini, e la, sega koumans rant dan lorkes. La, sega koumans zwe. koumans rant dan lorkes, vreman, kan nou al bal, nou kontan gagn ti sega, maryaz. Pa ti ena DJ kouma mintnan, DJ pa ti ena, non. Kouma mintnan. Nou ti kontant nou ek sa. Nou vinn inpe lor sa fame konser la. Ou kone, se enn lide ki la depi kelke tan. Wi. Kouma ou santi ou a kelke zour de set evennman la? Ou'nn fini fer ou konferans de pres, ou'nn explik an lon, an larz, nou va pa revenir la-dsi. Ou'nn fer bann road show osi, mo'nn trouv dan bann, de trwa, kelke foto a Bagatelle, ou ena de road, mo krwar, enn a Ankor, mo ena trwa road show ankor, trwa road show a fer. Pa ti pe fer alepok, tou sa bann zafer. Tou sa la pa ti ena. Mwa, mo riye. Mwa, ena defwa, mo pe fer sa. Mo dir, me Marie-Josée, oh, c'est quoi? Kan dir mwa showcase, c'est quoi? Moi, j'ai demandé, hein. Mo dir, c'est quoi encore ça? Me ou trouve kot levolision inn ariv nou. Ou trouve kot artis arive, zot evolie, nou evolie dan nou parti, ou konpran? E mo fier, mo kontan. Mo dir bann zenn, kontigne. Nou ti pe koz enn zafer taler la, kreol, sega kreol. Me get bann, mo kontan seki Bruno Raya fer. Mo kontan sa, seki zot, sa melanz ki zot fer la, me se pa pou otan ki zot pa'nn pran lamizik Kaya, Bob Marley. Me zot donn li enn kase pou zot. Be nou, kifer nou pa donn nou sega enn kase? Amelior nou sega nou osi. Amelior nou sega, amelior sa lamizik la, mo bann zanfan. E seki mo tann bann zenn pe fer aster, donk mo'nn fer avek Nikita, mo dir avek so bann mizisien, mo dir, Nikita, sel zafer mo ti a kontan met sa dan zot lamizik pou zot aster. Bliye mo lamizik, hein. Amenn sa dan sa lamizik ki zot pe aproprie, aproprie lasanson. Lasanson. E mo santi mwa zenn dan mo latet e mo santi mwa ek zot. Donk, le roadshow pou preske fini. Ou playlist personel, ou'nn fini fer oubien ankor pe diskite? Non, fini fer. Non, non, fini fer. Sakenn ena so, sakenn ena so. Non, pou Marie-Josée. Pou mwa, wi. Bann-la pou vini, pe atann bann klasik, bann klasik. Me si ou le, mwa, nou dispatch li, sakenn ena so rol. Nou pa tro boukou, me sakenn ena so rol, artistikman parlan. Sakenn fer seki zot bizin fer, e mwa, mo swiv. Mo pena tro boukou pou mo fer, mo nek swiv, e mo tcheke, mo gete ki zot pe fer. E nou ale, nou al li. E enn premie fwa ki zis nou, Marie-Josée, paret lor enn lafis. Santi ou fier? Wi. Tre fier, parski kan Apre 65 an, ou dir mwa, premie fwa, ou trouv, premie fwa, apre 65 an karyer, ou lor lafis, hein? Mo lor lafis. Comment se fait-il? Parski toultan mo ti ek Roger. Dan lonb? Mo pa pou dir, li enn gro mo, kouma dir, dan lonb. Parski touletan li met mwa delavan. Dan tou letan, wi, tou so lavi, dan tou so bann konpozision, zame li pou fer enn konpozision tousel. Touletan ena, li bizin ena de ou trwa sega de Marie-Josée, enn tousel. Mo pa pou dir dan lonb, mo pou dir touletan mo'nn akote de li. E kan li ti lor so lili dmor, mo rapel, kouma li apele sa garson rasta la? Ah. Bon, ale, nou kone enn rasta, enn rasta, kouma li apele, li ti pou kontan si mo dir so non, li ti fek koumanse, li ti fer so premie parti an Swis, donk mo ti bizin al fer so premie parti. Lerla mo dir ek Roger lor so lili dmor, mo dir li, Roger, mo pa ti kone pa li pou mor, hein. Mo dir li, Roger, mo pou kit twa, mo pou al fer premie parti sa garson la. E mo retourne apre. Apre, mo pou retourne apre, me mo promet twa, kwa ki ariv, mo pou touzour la pou mo amenn sa o e for, sa flanbo la. Ou'nn koz le dese de Roger Clancy, ki'nn sok tout lapopilasion, mwa parmi. Eski ou pou sant Retourne mon mari anglais, oubien c'est quelque chose qui va être très, très difficile? C'est très dur, très, très dur. Mais je ne peux pas ne pas le mettre. Sa va et difisil, sa. Ouais. Pou bizin enn, kouma dir sa, enn mari kouraz oubien enn gro, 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 gro kouraz, parski sak fwa mo sant li lor lasenn, mo plore, hein. Me selman, Kan Roger inn mor la, mo mem, get la, mo'nn al fer mo tourne avek bann diaspora Lostrali, mo'nn al fer mo tourne Kanada, mo sante an Frans, mo sante, mo'nn al Mauritius Open Air Festival. Mo'nn gagn mo garson sante ek mwa, touletan, on dire mo'nn gagn mo garson apwi deryer mwa. Enn apwi deryer mwa. Mo'nn gagn Big Frankie, ki kan mo ti sant Gidi Gidi, ti mwa Marie-José, mo ti a kontan ranplas Roger Clancy, sant Marie-José Gidi Gidi ek ou, sa ti fer mwa plezir. Me li tre dir. La, pou amenn sa konser la, li tre dir. Erezman, mo ena sa bann zenn la ki pou ed mwa pou amenn sa konser la, e mo ena mo zanfan ki pou ed mwa pou amenn sa konser la a term. E mo sipoze ki bann dimoun ki pou devan mwa, zot osi, zot pou ed mwa. E Roger lao, li pou ed mwa. Li pou ed nou tou. Li touzour prezan dan ou lavi? Wi, touzour. Touzour. Avan mo mont sir senn, li touzour la. Mo mont lor lasenn, mo demann li kouraz. Mo dir li ed mwa. Si ou ti trouv mwa fer mo lasenn Lostrali, petet ou ena fami Lostrali ki'nn vini. Zot mem, zot dir mwa, Marie-José, kouma to ena sa kouraz la, to tenir lasenn la 1 erdtan, 1 erdtan edmi. Me se Roger ki la. Ni mo lavwa pa flanse, ni mo bliye parol. Non, mo santi ena enn dimoun deryer mwa. Setadir pena tele, mo kone dan bann konser, ena teleprompter, on va dire, wi, non, pou roule, pou al rod, pou al sote. Wi, non. Eski dan bann sanson ki ou pe repete aktielman dan le konser, ena bann adaptasion, ou'nn remet li o gou di zour, oubien ou anvi gagn sa sonorite des années 50, 60, 90, pou gagn, kouma dir, sa dimoun, set personn ki lao 50 an la, ki kan li pran so lebra, li met so pick-up, li met so pick-up, so tourn-disk. Bann mizisien, mo kontan kan zot amenn mo sega, zot amenn li dan zot beat, me zot gard sa, ki dimoun retrouv zot ladan. Ki mo mem mo retrouv mwa ladan. E mo kontan, mo sirtou mo gagn Anonim, enn lorkes zenn. E mo'nn sant ek zot o Mauritius Open Air Festival. E sa bann garson la, zot ena tou, zot. E mo an konfians avek zot. Ou pa'nn dir li, sa lagitar la, to bizin met enn tipe plis egi, sa, pa sa son bas la, sa. Batri la, to bat enpe tro for, ti bizin. Lor la, mo ena mwa ek mo garson, wi. E mo ena mwa ek mo garson. Si nou pa kontan ti zafer, nou pou dir zot, aranz sa koumsa. Sirtou mo garson, li, li ena lorey di papa. Lorey di papa. E li bien metikile ladsi. Lor, be samem ki mo ena konfians. Sankor mo ti'nn arete lontan. Depi apre ma lamor Roger, si mo pa ti ena li, mo'nn arete. Enn zour pou arete? Wi. Mo'nn dir ke se pros. Ou'nn dir mwa ena enn album. Wi, ah wi, mo pou donn zot enn album avan. Sirtou bann morso ki zot pa'nn tande, ki, kouma mo redir ou ankor enn fwa, fer kat, sink sega, 10 sega lor enn sel, ena ki'nn mor ladan. E mo pou remet li lor enn CD e sa mo pou fer enn kado a la popilasion a la popilasion morisienn. A ou bann fans osi. A mo bann fans osi. Le proze, li an kour? Wi. Li bien avanse? Pa tro avanse, mo le konsantre mwa. Lor sa 65 an la, parski ou kone, pena mo tousel ladan, vous autres. Pena mo tousel, 65 an. Roger inn arive fer, gagn so meday MBE avek sa sega la. E pena boukou ki'nn gagn sa Moris. Il y a Ti Frère, il y a Serge Aubrasse e Roger Clancy. E donk, kan li ti gagn sa, se Misie Bharat-Chumbe ki ti dekor zot. E donk, Serge Aubrasse avek Ti Frère ki ti so parin. Kouma ou pran sa nouvel la? Parski sa nouvel la, se la nouvel di 12 mars. Wi. Setadir, selman tou la, Ryden, enn polisie vinn lakaz avek enn ti lanvlop, Misie Roger Clancy, nou ti soke. Nou ti soke. Me Roger, ou kone, li enn boug tre, pa pou dir, tre intelizan. Li pran tousala an me. Li pena kritik, li. Pourtan, avan, mo pou redir ankor enn fwa, nou gouvernman, tou, nou bizin tou gouvernman ki'nn pase. Parski sak 5 an, nou bizin enn gouvernman. On n'a pas le droit. Mo gagn drwa, mo dan enn pei demokratik. J'ai le droit d'aimer quelqu'un, me pou mo pei, mo pa gagn drwa ena privilez pou kelkin. Mo kapav kontan ou, apre sa, se dime, se Guy ki vinn la. Ki mo pou fer? Mo bizin travay ek li, non, Guy? Parski mo metie demann zot. Bizin, kan mo bizin zafer, ki mo pou al demann sa? Mo pou koze ant nou la. Eski ou pou kapav donn mwa seki mo bizin? Non. Non. E se zot ki pou donn mwa sa. Seki ou pe dir mwa, an kelke mo tre filozofik, Marie-José, se ke se mwa ki fer ou. Wi. Inn dir ou, work for your country, don't tell your country what it can do for you. Sa se Fitzgerald, sa. Fitzgerald Kennedy. Wi. Se enn fraz. Mo pran sa, enn fraz ki marke. Se enn fraz ki ena boukou dinportans. Boukou dinportans. Boukou site dan bann diskour a drwat, a gos. A gos. E mwa, toultan, mo sit li. Kouma ou met li an pratik, set fraz? Vwala, mo met li an pratik, kan mo sante, mo sant pou lepei. Mo pa sant pou enn kategori. Mo sant pou lepei. Alor, mo met li an pratik pou mo pei. Mo pa pe sant zis pou enn kategori, mwa. E kan mo pou gagn mo konser la, mo pou gagn tou kategori devan mwa. Mo pa gagn drwa montre ledwa sannla, montre ledwa sannla. Tou. E zot tou ekout mwa. Mo kontan, mo ti bagatel, kan mo dan lari, mo ena tou sort kalite dimoun dir mwa bonzour. Tou sort kalite dimoun dir mwa, mersi madam, seki ou fer. Kontigne, nou respe ou. Lor de la konferans de pres, mo bann kamarad, Patrick, ki so prezan, inn apel ou la diva du séga. Wi. Ou aksepte sa tit la? Non, pa tro. Non? Pa tro, non. Pa tro? Non. Ou ti kapav dir, madam, non, pa dir sa, dir Marie-José. Mo deza dir zot, mo deza dir zot, me zot kontan. Me zot kone mo pe dir zot sa an riyan, hein. Zot kone, on dire mo pa an koler avek zot. Mo pran li, mo kontan an mem tan, me mo le fer zot konpran ki petet zot les mo servi sa mo diva la, me enn parmi. Sa mo Kan mo trouv ou rantre, nou ti zwenn dan Gosport pou sa, wi, ou fer mwa rapel Tina Turner. Eski boukou de personn dir koumsa, lafason ki ou ete, lafason ki ou marse, petet ou'nn aprann sa parski ou bizin mars lor senn par rapor. Mwa, mo konpar ou dir, "Ey, Tina Turner, krase sa." Tina Turner? Mo bien kontan zot inn egaliz mwa avek Tina. Pou zot, kan zot inn trouv mwa, zot pa'nn demande si pa se mo manier, se mo fason. Zame zot inn poz mwa kestion, kifer ou mars koumsa, ou mars kouma Tina Turner, kifer ou pegn koumsa, kifer ou abiy koumsa. Non, zame zot inn poz mwa sa kestion la. Zot inn gagn limaz de Tina, e kan zot inn poz li, poz li lor ou. Lor mwa. Parski ena sertenn zafer, kouma ou dir la, ena sertenn zafer, lamars, makiye, le dinamism, tou. Ki ve dir, mwa, mo remersie zot pou sa, parski zot inn trouv mwa, kouma Roger ti dir li, Harry Belafonte. Zot inn trouv mwa an sa fam la e mo fier. Parski sa fam la, mo ena enn, exkiz mwa lexpresion, enn full respe pou sa fam la. C'est une femme entière. E inn sot dan enn, wi, enn parkour atipik. Wi, atipik. Atipik. Sa fam la inn tenir e ziske la. E mo isi, mo la, mo kapav dir mo parkour inn atipik osi, parski par tou le zanbis ki mo'nn pase, mo'nn ariv la. Donk, ma konparezon, la konparezon dez ot, se preske pa, preske sa, me se, il y a des individualités, bann, Ou kone, mo ti enn fam. Mo ti enn fam a par entière. Me kan mo rant dan mo lakaz, Vous êtes la maman, l'épouse, la maman, l'épouse, la femme d'intérieur. Maintenant, la grand-mère. Et la grand-mère, et l'arrière-grand-mère. Ou ena boukou sans. Wi. E mo amenn li fierman. E kan mo sorti pou mo al sante, la mo ek ou. La mo ek mo bann piblik. La nou pou koze, nou pou riye. Ant vwazin, nou ete la. Wi, nou, get la. Kouma zoli, nou ant vwazin. Me taler kan ou ale, mo ferm sa laport la, mo ek mo ti zanfan ki andan. Ah, se la mami gato, mami, mami gato. Super mami gato. Me avec une certaine restriction, c'est l'éducation que j'ai eue avant que je calque un peu sur eux. Wi, sa ledikasion la, li reste. Li reste. Mo pa pou dir zot resanble mwa, mwa, parski li difisil pou zot resanble mwa. Mo prefer resanble zot ki zot resanble mwa, parski zot, zot amenn kiksoz pou mwa. Get la, mo ena enn ti garson, mo ena enn ti garson la, li ena 12 an, se li ki ed so granmer lor bann zafer portab. Bann zafer portab. Be mwa, ki mo kapav montre zot? Zis ledikasion ki mo'nn gagne, mo trouv zot al enn tipe traver. Mo dir zot, mo nek rezonn zot. Kouma? E zot pran li bien. Ou, kouma mo dir, ou elve zot lafason ki nou, nou'nn elve, kouma nou kouver li, papa. Lafami sirtou. Wi, lafami. Oubien ou ena ou regar, ou ena regar, wi, ou ena, voilà, ou ena, nek regard mwa. Kouma lev lame, dir, fini korek, tou kalme. Wi. Me mwa, mo anvi poz, ou poz mwa, quelles sont les valeurs de Marie-Josée? Ou bann valer ki zame, zame, zame ou pou kit enn 0.00001 % pou la. Le respect. Ça se gagne, le respect. Ouais. Le respect et la famille. Je suis une... Pas la confiance ? La confiance aussi, mais il y a des gens qui m'ont fait perdre la confiance. Et quand ou met perdre devant la confiance, ou fini perdi tou. Donc les valeurs, les valeurs. Respect. Oui. Et la famille. Et l'hypocrisie. Pardon ? Et l'hypocrisie. C'est pas une valeur. Oui, oui. Mwa, pou mwa, ena defwa, mwa amenn li kouma enn valer. Parski si ou enn kamarad devan mwa, get la, nou dir nou vwazin, e pou mwa, y a san ipokrizi. Nou pe koze, nou pe riye. E mo ena enn valer ki mo respe vizavi ou. Mersi. E ou osi, ou ena enn valer ki ou respe vizavi mwa. Oui, bien sûr, mon voisine. Mon grande voisine encore. Oh, voilà. C'est important, sa. Pe perdi sa, hein, dan Moris, le respect. Boukou pe perdi. Le respect, boukou. Le bonjour, le bonsoir. Ki nouvel? Ti kapav gagn bate akoz pa dir bonzour. Pa dir bonzour, lontan, wi. Si enn madam akote, inn dir, "Ayo, Odette, mo tou to ti zanfan." Mama, ti kapav dir mwa enn bonzour. Fet dan lakaz apre. Fet dan lakaz apre. Rod bazar. Aster pena drwa. Aster pena drwa. Zot get ou mem, zot get ou fran dan ou figir, koumsa pa dir ou enn bonzour. Granmer, me granmer, me esey de refer sa, lezanfan. Pa get fim, pa get, mem fim, pran le bon kote, pa pran le move kote. Nou a kelke minit de la fin de sa interview la, Marie-Josée. Ki duo ou anvi fer? Petet li pou lor sa fame album la. Parski mo trouv de trwa dimoun pe koste. Wi. Mo ti anvi gagn bann artis, bann tiyo la, kwa, bann tiyo. Pa kone si kare, ron, perse, pa kone. Eski ou ena enn artis avek lekel ou anvi travay la pou sa dernie album la? Non. Mo pena enn preferans. Non, ou ti a voudre, pa enn preferans. Mo ti a voudre, non. Seki vini, vini. Seki vini, vini. Mo pena, non. Zot tou parey. Enn artis morisien ki interes ou pou fer? Boukou, ena. Me mwa, mo dir zot, wi. Me pourvi zot donn mwa enn bon travay. Mo pa trouv li revaloriz seki mo'nn fer. Mwa bien kontan. E mo bann zanfan osi pou kontan. Donc, ce sera une reprise? C'est de ce cas-là ou bien une nouvelle chanson à la, peut-être qui... Nouvelle chanson, peut-être je ferai avec mes enfants. D'accord. Mais reprise, peut-être, moi, choisir pour me faire avec. Oui, ce sera un choix cornélien. Cornélien. Oui, oui. Oui. Donc, un choix difficile pou bann, un choix difficile. Me mo kontan zot tou, si mo ti kapav anrezistre enn toulezour, mo ti fer li. Permet mwa propoz sa lide la. Wi. Kifer ou pa pran tou sa bann artis ou anvi fer la, ou nou fer enn dan le stil We Are the World, bann AIDS. C'est une bonne idée. Ou gagn tou sa, ou gagn ou garson, ou kapav met bann seki la, ki Big Frankie, Warren Permal, e mo pa kone kisannla ki mo anvi, la Nikita, Jordan, ou bann seki finn fer duo avek ou, fer, ou pran enn sante, sakenn i fer enn kouple, ou fer enn zafer, ou fer tou lemonn plezir. Merci Jean-Claude. Et ce qui te veut, ce sera réalisé. Non. Ouais. Ale, mo dernie ti kestion. Mo pa kone si tou biye inn fini vande, mo sir, etan done le program, la personalite, si ou gagn enn full house, yes, sa dat la, ena enn posibilite ki ou fer enn konser le landime? Wi. It is in the pipeline? It is in the pipeline. Me a votre âge, ou pou ena sa lenerzi pou fer enn deziem, enn... Si. Se, non, pa posib, bizin sir la, ou dir, mwa, sir, mwa. Si ou avoy mwa enn kominike, vwala, tou, mo gagn full house, gran plezir d'annoncer qu'il y aura Enn after, kouma nou apel sa, after. Wi. Enn after ou ti voudre fer gagn sa sikse la, oblize fer enn deziem. Mo ti a kontan si mo gagn sikse pou enn zour osi, mo pou kontan. Ki vedir bann dimoun ki kontan mwa inn la, e petet ceux qui sont pas venus, petet zot pou ena mwayin. La raison pour laquelle mo fer sa zour pou bann dimoun ki pa pou kapav trouv mwa, e enn kantite dimoun inn dir mwa, ou kone Marie-Josée, kouma mo kontan trouv ou, parski avan, ek mo travay, mo ti travay lotel, apre, zot pa ti mem trouv mwa. Zot ti trouv mwa zis dan, kan mo rant lakaz ek zanfan, zot ti trouv mwa zis dan televizion. Ena, ou kone konbien dimoun dir mwa sa dan semin, Marie-Josée, ayo, mo trap ou lame, ayo, les mo anbras ou, ayo, les mo ser ou enn kou. Ou pa kone ki sa plezir la, zame mo'nn reysi fer sa ek ou. Mo'nn get ou touletan dan televizion. Me set atansion la, li pa ti palpab dan lezane 50, 60. Non. Non. Ou vini lor lorkes, ou fini zwe, lot lorkes nek vini, bing, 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 ou pe al, bing, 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 ou fini. Ou pe al dan lot konser, par lot kote, par ramase, wi. E mwa, mo ti krwar zis Lamerik ki ena sa, zis dan Lerop ki ena sa. Me mo fier letan mo trouv sa bann dimoun la. E mo dir zot pa bizin zot traka zot. Mo kone zot leker la. Mem zot pa pou kapav pey enn biye pou zot vini, me mo kone zot leker la. E seki kapav pey li, mo atann zot. E ankor enn fwa, mo dir zot mersi. Mersi pou tou seki zot inn fer pou mwa. Ale, la toute dernière. Ki ou mesaz pou bann dimoun ki pa pou kapav vinn get ou, pou bann diferan, kapav ena day one, kapav ena day, non, day one pou ena, me pena day two. Quel sera le message à ces personnes qui vont peut-être... Pa bizin zot traka zot, nou pou fer enn fason ki zot pou gagn konser la an live se zot, dan zot salon. Apre. Apre. C'est cette belle promesse. Oui. Marie-Josée, merci beaucoup. Bonne préparation du concert. E nou ava zwenn sirman dan Phoenix laba. Mo kapav dir enn dernie mo, Jean-Claude? Bien sûr. Ena pitie. Mo pou dir zot enn mo pa bien dir, me ena pitie pou nou bann santer, pou nou bann ti santer. Aret fer domine. Wi. Aret fer bann kaset, bann sega ki zot tire. Kouma on apel sa? Zot fer kopi, zot vande. Pirataz. Pirataz. Sa mo pirataz la, ou pa ti ena dan lepok sa? Non, pa ti ena sa. Aret fer sa, vous zot. Sa bann zanfan la bizin sa pou zot manze. Zot bizin sa pou zot bwar. Mo fer zot konpran ki sega pa zis tiolo sa. Zot konpoze sa bann sega la. Zot fatig zot, ninport kel mo ki zot met ladan, zot fatig zot pou zot fer li. Konpran bien ki, kouma zot aste Sylvie Vartan, kouma zot aste Johnny Hallyday, kouma zot aste tou bann Mike Brant, Mike Brant, Frédéric François. Frédéric François. Eye pitie, vous zot. Ankor enn fwa, mo pou redir zot, eye pitie. Mo dir gouvernman, get sa bien. Fer sa bann zanfan la gagn zot lavi e ki zot viv avek zot lavi, zot ena enn fami pou zot swagne, parski zot, letan zot pe fer sa, zot pa pe fer enn bi pou zot fer, pou zot vini nek danse sega, ale zot. Zot pe fer sa pou zot fer lavenir zot zanfan, zot fam, kouma nou, nou'nn gagne. Me donn zot lasans. Fer li. Mersi.